Pinila so video long nali tumpan nang kithan ponzi la bangki labor card koson si online pen ka apply nang jima la so puthak sinali tumpan nak than pachini ponik po la pen la so labor card apply date pen kopia benefit mate kopia li sikilong jima la so puthak sta nali tum la so video long tek pon long ek po nali tum jong si la so YouTube channel na anta subscribe pilang polite pada de pin pen nali tum subscribe ikon la pen video sta nali tum share pon ikon tang non ang ton pen details lang polona koson si form ka fill up nang jima koson si ka apply nang jima labor card la so process le lang polona la pen chithan polona tang non pathiek pen chithan polonang Assam Building and Others Construction Workers Welfare Board mate labor card pota pupula so a labor card ka apply ning ji aputhak dak chithan polonang la pen lang polonang kicheng sina litum la so video comment box along stame na litum link long iksi kali pulte na litum WhatsApp long nang na hombre gon ni lihoda stame link bang nang senik po la pen hala soling long bear lo pulte na litum mobile screen along la sonar jan thek pon long iksi la pen kicheng sina litum ka apply ji afan pulotangte la dake tok pondo registration page for new workers podoi la sodim bear pon igon kali pole nali tum jong already registration igalo bate upload apply igalo pole nali tum la check status podoji la sodim nali tum bear pen stame status bang lang pon ikmi jong si nali tum already registration igalo pulotangte la login option doji la so login long bear pen stame nali tum registration pon me kali pulte nali tum identity card si download exi mate labor card abang nali tum download exi pulte la id search pudoije la sodim nali tum bear pon iknang po kicheng si new registration ji afan ka apply ji afan registration page for new workers la sodim nali tum bear nang po la sodim bear lo pulotang te nali tum dag registration afan dag form bang chingpu por ikpo nali tum dag thek pon log exi screen along kicheng si dak nali tum thek pon long exi contraction worker registration form pulo labangke aprang si form long ka fill up on engji labangke o dak office labangke nali tum fill up nang po lapen isonalam nali tum la ke er matela start ki do on ba nali tum dak pen ki pidu nengji mate ka fill up du nengji ki dang sorlo kicheng si nali tum da office bang select pon igon ko so office pen ma lang pono nang copy p office se dak do ma dak penang an dak do lapen puthot dak nali tum theklongji office of the labor officer difu fanta dolo lapen office of the labor officer hamren lahini lo elikar biang long pan bangke stame ni lidanon example apan difu select pon iglo difu dak nali tum stame select pon ik elo pulte dak nali tum amen mate ka apply vek amen la bangke tok nang po dapen father name kalte husband amen tok nang po la husband amen dak tok pon ik det pen api puthon nali tum la dob mate date of birth la bangke nali tum fill up nang po lapen isonalam 18 pen aki kom kali det nang po lapen 55 years pen aki ong kali det nang si lapen date of birth apan dak proof banali tum birth certificate kali pulte nali tum voter id आधार कार्ड ले नाली तुम अपलोड उन तचो का अपलोड नंग जी फोटो साइज ला बांके मैक्सिमम दा 150 kb अन साइज बांगे दोनांग पोला पेन फोटो क्वालिटी नाली तुम जे png ला पेन jpeg ला इमेज से नाली तुम दाक पेन अपलोड उन पो ला पेन नाली तुम जों से अपलोड इगेलो पुलते पुथो दाक का अप्लाई वेक अबांग फु मते अबांग फि फोटो अपलोड नांग पो ला पेन uploaded api puthot nali tum dak signature la bangke nali tum upload nangpo lapen upload igelo pulotang te nali tum la gender bang dapen fill up ning ke nang sorlo gender female male lapen others duji lapen puthot nali tum dak mobile number ke bear du nangji ke nang sorlo mobile number bear dat pen api dak otp option le igji holo so otp ba nali tum dak fill up adim do igji otp nali tum thek ponlong igji lapen otp fill up dat pen api puthot nali tum dak pen category la bangke nali tum dak pen select ponang po sc st obc la pen others doji la pen marital status la bangke nali tum dak pen married ma unmarried ma la tanali tum ki thandu nangji la bangke kenang sot la pen date of retirement la bangke nali tum dak fill up le data chok la ke optional lo la pen puthot is your husband wife is a member of this board jong si nali tum hem along pen pinsus tame arlosus tame do tang lo pulte nali tum la so option da hini do yes la pen no do jong se do lo pulte nali tum yes bear don ego avelang pulte nali tum la no option long bear don ego la pen puthot a nature of job la bangke nali tum dak pen
ka fill up dun nang ji kinang sot no na litum ko PSIC claim bom ma carpenter lapen carpenter helper art cutting lapen art filling lapen lason tak na litum art removing lapen electrician helper marble fitter lapen mason helper kason tak sidak moisezer others painter helper plumber road labor wall excavator wall painter welder lason tak nalitum dakpen option bange select pon ikon lapen nature of job nalitum select pon igdet pen apit permanent diak tha present address nalitum dakpen ka fill up dun nang ji kenang sorlo present address nalitum dak lardak mate clear pen nalitum dak tok dun igon lapen puthot nalitum dakpen district select pon ikon district nalitum fill up pon igelo pulte la block mate town nalitum ka fill up nang ji kenang sorlo la ta nalitum fill up dun igelo pulote GP name lapen ward numbers taminalitum dakpen select pon nang pu lapen puthot dotulang pin code labang kenalitum ber do nakpo mate tok do nakpo pin code tok dun add api puthot dak AC option long pon exi la sodim same as the present address jong sinalitum dak athak ka fill up unpen permanent address non ki do bomadim mate permanent address pen si sivet pulte nalitum la so box tom ber non la so box tom ber lo pulte la aberason anba nalitum fill up jok plot po jong si ahem kaprek la pen kidu dim kaprek pulte nalitum la ta nalitum dak pen fill up nang si bang kenang sorlo la pen fill up thai phi puthot nalitum dak bank account number nalitum fill up ignang po la pen bank name la son tha dak IFSC code la pen bank branch name nalitum ka fill up nang ji kenang sorlo la fill up thai phi puthot nalitum dak pen ka upload na lang la bang ke passbook bank passbook first page la so photo upload nang ji photo size la bang ke CVR lo 150 KB nang po photo quality PNG JPNG nang ji la pen bank passbook uploaded pen api putho aadhar number dak ber nang po la pen aadhar card photos taminali tum dak pen upload nang po la pen putho voter ID card nali tum dak pen ka upload nang ji ta kenang sodlo jong si nali tum along Ayushman card do pulte nali tum yes ber do nigon kali pulte avi pulte nali tum no ber do nigon lapen employer name lata optional employer address lata optional nali tum fill up le stamecho lapen fill up dun stamecho lapen ESI PF number jong sinali tum bang do pulte lata tum fill up dun ingok avi pulte lata fill up le data cho lapen experience certificate nali tum dakpen ka fill up dun nangji mate ki pi ka upload dun nangji lata kinang sotlo dong sinali tum long experience certificate avi pulote nali tum non ki claim bom asaya long pen mate na hok pen staminali tum experience certificate labang ke ningkan siba ningkan hini aparma nali tum endam igder non lapen endam det pen api ladak pen upload dun igon lapen do thulang ka fill up nang jia son nomination details satanali tum ka fill up dun nang jikidang sot koma fan sinali tum nominee ki PG mala tanali tum dak pen kinang sot lo jongse la non ka apply vek abang pu jongse chewai ik juilo pulte dak nale tum dak ki pidun nominee alang li bang se ajada sos tame ajad benefits tame alang se long dun po non la nominee details along la se kan persons nale tum ke share ponji ma 100% pen 50% 60% la pen age relationship address la pen photos tame dak upload dun nangji kenang sodlo la pen nomination form copy la ta nomination form copy nale tum google along pen long iksi kali pulte nale tum la dak pele download fit chok print blank nomination form la sodim doji la sodim ber la print podim ber ta dak automatic dak chi download ikpo la pen holo nomination form nale tum offline pen fill up that si dak upload to nang po la pen putho registration form copy la registration form copies tame dak pen ka upload dun to nang ji kinang sat registration form la bang ke non nali tum da online men ka fill up thing si la so forms tame nali tum download igdet pen ala so form bang dak pen ka upload ning ji kenang sot lo la pen puthot nali tum mobile number pen nilipu mobile number nali tum hoda atha ki pidun do dia ek thani li hoda na ke thana li tum phan asap so mistake der lo mobile number fill up that phi nali tum la angton na details fill up thailo pulte la get OTP lom ber egon la pen holo so OTP nang le ikpo 4 digit ba 6 digit andoji la so OTP ba nali tum la so dim fill up nang po fill up ik det pen phi puthot nali tum next and payment nali tum dak pen payment pinangji ki pinangji la bang ke nali tum nili nang thanik po payment la bang ke nali tum dak pharoisi an pinangji payment pharoisi penai kom ta thexis tame
nalitum payment bang pinang po la pen puthot da SMS pen ki tok pondo la so apply date pen a phi nalitum dak pen 14 days an kinang kok ti do ta hai ji la approval ji afan jong si copinia son pen jong si rejected pulotang te nalitum puthot dak apply to nang po la hello a process bang la pen aprang process bang nili nalitum hanam piklang pon thek te po aprang process la bang ke ajada process ta vilo nalitum la payment pinang po payment pilo pulote nalitum acknowledgement long po lapen acknowledgement alo long lo pulo tangte nalitum puthala so website dong wang na po website dong wang lo pulo nalitum check status puduji ala check status podim nalitum ber egon ber ek date pe phi putho da application number lapen mobile number ber pe nalitum dak check long ber egon dala pulo nalitum application a form bang anang dengsi kilema approval aloma approve prilang ma laba nalitum langlong ikpo jola hello a process labang ke nalitum jongsi benefit nangji pulo tangte nalitum apply kon jongsi nangni pulte labang ke apply pe data choglo ase pinia video long bang nagi than ponji la anchotlo la sonson update mate la sonson video kilang long verji apan pura nanglitum la so YouTube channel labang ke subscribe kon la pen videos tamina litum share pon ikon.